Bonjour tout le monde, alors aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Aujourd'hui on va vous allez écouter, écouter et regarder les animations d'un youtubeur qui s'appelle Michel Gaming, alors, bien sûr il est anglais. Et il fait des animations avec des bruits de moteur magnifiques. Je vais vous laisser écouter ça, c'est un plaisir pour les oreilles, c'est parti. Ok les gars, j'espère que cette vidéo vous aura plu. J'espère que vos oreilles auront été satisfaites. Et bonne journée à tous.